إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. الحمد لله على نعمة الإسلام والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ودي الله تيغا الله تعالى بيغدونيا سلامني الله بيغدونيا مري نا اونيونقي اونا مديما o medema den sababu Allah ta'ala no dema kaya rempayi akhini be sikki kundu saga sire ado faba sire igol nyallo mo be ni ga Bamako yere khibare ke ajuya wuriani gede konanti odo ga telle o yimenan sede ina ke yokki tagandinde deberi sine su aga deberi mali mbane feti mali muruta kay deberni kadi bawni soninkara ay watta rempoge be non bangi alhamdulillah Bamako alla gedi tapello kebe yirigi fo asugatu kote nga bangi suwa mogobe Kenya fayke kundu akhini kugaire sedanta wani nalina kine akhini kwa nanti takenne kay fabankallano be ni gomaga ayo simmandini omare nyugo yegoyere ogedon funlo mu yogoni kongo nantiro musegi amani kefino baranga tagandinde mesaren parti lenkirem menya fagere a présenter ado ko gonon kalle wa hakeda dunane kundu yayi angana bire ankallaya miskina ko feti lebwa banna ko khafeti wosoyi alla do jarebi timeya ode alla nyaga ganne gollu lagana Kenya ni lenki sedanta ko nyani lenki sunqa sombi tonaka tandi aywa nali golle ke koy iga golle be tagandini iga kinne miskina ninga mana ni filiane amana fana seretana gana kume gollu illandi begay sorobe ni gagedi fonne kofmena kini duntenga kunna sage katti kunga wa illa alla e golle ke tudesa ko mengana nganniye mutuna rofoswa malla gedan tugate wala mbadiw anya wole kana awbe haketo akera chungani awole la de kawkana bi ne kanga ta francisu ina erede uko kaka kenenya na odi ato akera ta krabara ta sogomade na kawele abe ya fama su fana jamfara ola halaina wala ninke kunye ko flade nimbara na nyogona Mali dronte ambake Burkina ambake Mauritanie ambake Senegali wambake Gambie fana ake kun kata video lata ko flade do abe mawere fana bla abe ladegelike na e bara nyumaye an fana no baraji soro aflana tuguni mamunu nu fana ka dana ya banka nanu be barake nyogon fe nu buka na follow do ala abo lu fana hakili sigi ka fo atara yoro mina wolo de ato akrabara ala war kuma da fayre so ma dayna de fere tigira wari se ka dafa chogo mina kake sani on be segi ngata wala be ya fama do bora fo yoro janna kana alla nyini nyo ode kadaka fantanya tellebuye fama ya fana te wasoye ala alla jarabini nyogonde ay dodi doma sana la kamina ila iseke ala ay do fana je fana bi sabali chogo mina hakili bala sungalo de sente antumbe balot lanketa muso do tumbe ala time segin do tumba bolo Fatmata Jara afatora sisa denke de sigilen tumbe wa fana taro sini abena laba la halamina wolo de ato anye bade wele ambalma munun jolen fle nunu de saga sireni fabasire abarakela uye wala listi be ulu de bolo ube togo munu ni mamunu minna kanga bo bebado jamana imbe citation mina la halamina ni wakatina ode barai mina nunu songo ga gele be ode ato akera ni la halena ngani Allah ta'ala jenana donna tawla be cha katemeni fanaka wala kuma mumbu bolo an kona be duwa de kuye ube joyoro mina nunu flene be buka bara de bla wire bu ko sansu bla ka fembe bla drome kila teta kadi masima wala saulu fana se ka joyoro minta ala ka jonye ani desebarato wala an fana ban sede ke sani ala be semina anna wal masana ala be an fara ka bakon ambala ta'ala alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh
o Allah tigana na Allah mama na kufa na barka sawndi tunga ko reke bera lenki ko wallah subhanahu wa ta'ala nyaga na sun kaso karna tima mo sere nyoro kaso ko mate ngani batenu be ganya arna su ko mate li gora ga ya rabbi kuri menu islamu na kawana ya ga dime kuri menu islamu na kawa wasono meri kuri be inu arama leme anta angole an annabre no hori himi kan ko Allah pinga kare ya ma miskinu la ay tamu lemu de mandano kunya ko Allah subhanahu wa ta'ala no ko na ko te bes ko mate arama leme angana angorelo na hori Allah mpiga he kahunyan kema go kuri menu o maremu aro kapale mu belu go karnini nina abrembo nakina Allah subhanahu wa ta'ala kare ya ma ke wakati barkante ke watu kote nakini miskinu la italemu ay tamlemu wallah subhanahu wa ta'ala nyagana arna ori musonya arjanne wala na brebe bugun arna barke saga baten arna arjanna musori dangane arna me kame ora baten ya rabbi Allah tawu turandurao harsa menu qabe go ko mariga wallah subhanahu wa ta'ala nyagana arna sero kare kinu qaime khara wa me nyana kotabe na bugari genga ya rabbi arno suka mantenya bugundanwa Allah to nyari gandani ya rabbi inshallah kubeni go ko maya tuzo harsa arno ya ganda lanuya ona konora tuzo no ka wutro ko tenga eno ka hu furashinga Allah mbi haramalle me Allah mbi waktu so anan ne ko angol lenga ken skangaro ho gabe daban nangana ka baye bane nanti la fokore dabar la fogabe dabari ay gonni Allah ta hubugon khari arno su komanden kisin kenga kelle do ko ngana ko arno kisin ken komanden ke mero mare mbe go do nyana dengan ya rabbi arna sekinor su komanden anna kare kinor su komanden wa ode mandanu ya rabbi anoru dema anna oru burigi anoru musun arjane kare ya ma serbu on abre ko bunni o kon tutu ngalla witu warabun Allah be dengan Allah lawari anyalla joni wa munu mare musu ko mantema o sun ka una duwa kare tinyu dengan arna tunga lungoni odeya anoru dema anoru tanga anoru korosi anna barke rori anna warja sineke noriya ya rabbi imenu ga fati odo arna hinoriya anna porma kasoget ma mo sire anna rosu dengan ya rabbi o ka balemu be garode ma golle ke ya na tu video man nga na yawra mejanwa o ko ino kata suka mantenga anoru sumu san arjana ya rabbi gollugo arno yurwani anna barke rori anor suka unta no arjanari na ko ne kala de kani pabase golnya anu suka mantenga ayu kumana ya ma himeno mali no gonyo himeno mali palle o ke no kata suka mantenga kala ya ma o ko Sheikh Harun gako anora baraji khariya anna yongi sasre ke norai anno ya anda landa sige golle be ay go ko manya o go nanu kusu sababu siren panana kenye sara malle me ngana golle siren jo pas resuga ya ga dambate resuga ande ma golle ga no goni ango ke tasu baraji no goni wallahu subhanahu wa ta'ala nyagana anna baraji timantenga nora suka mantenga Allah antora ya guni kauma den kota annanya shedo su kauma den nan hada wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh amin no zaba ايوه inshallah